Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase, aro notun video te welcome back kuri ase. Aji laga video tu mon dukh bi bishi mon dukh ase, aro khushi bi khushi ase. Etu ki ase koile, apuna khan bi dikhi na thakibo pare, moi video play kuri ase side te. Etu ami khan Christian manu khan ke dukh dia laga ase. Moi galti hua nai koile toh date 14 Sunday laga worship, takhan Sunday church lukina thaka time te, etu church laga bitor te gusi kena, church bangai di kena, aro maiki mota najani khan, najani kena sob ke dukh dia laga ami khan dikhi pai ase. Etu ekla nohoi kena takhan police station te bi jai kena bi, police station te eman hala kuri kena bi, Bible khan loi jai kena takhan ki ki etu kotha kura dikhi pai ase. Hoile bi ami khan video te bi dikhi ase, police khan eku nakuri na takhan toh thanda para enika ami khan through video para dikhi pai ase. Ki pura 90%, 98% toh koile Hindu hi ase. Tate Muslim khan olop ase, aru Christian khan toh koile 0.12% hi ase. Etu karne ami khan dikhi pai ase, kuntu jaga te ki laga majority bishi ase, tate chutu majority jaga khan para eku kuribo napara laga. Etu karne tate Christian khan worship kurina thaka khan ke dukh dia laga etu dikhi pai ase, aro bishi takhan jemela olai kena takhan opor te problems dia laga toh ami khan dikhi pai ase. Ghor saman, church laga saman khan bangai di kena, aro takhan koi ase, naam toh Hindu laga ase, manu laga naam, hoile bi Jisu Krista ke worship kuri ase kurina takhan ki ki police station te bi etu khan laga misha mishi koa laga ami khan dikhi pai ase. Etu opor te aji moi etu kile khushi bi khushi ase koa toh, Bible te kitia Matthew chapter 5 etu following kuri kena sabo, tate koise ki, kun manu Jisu nimite, Isor nimite dukh pabo, tai khan tu ashirwad ase, aro kingdom tu koile, heaven tu koile, takhan nimite ase, Bible te clearly likhi na ase. Etu karne khushi tu ki ase koile, takhan Isor nimite dukh paise, etu khushi ase. Mon dukh laga kotha ki ase koile, takhan ami khan Christian khan, bahar te thaka Christian khan bishi dukh pai ase. Takhan bi koile, apuni moi laga family nishina thaki ase. Nijor laga kokai bhai khan, nijor laga bacha maiki khan thaki ase. To Isor nimite worship kuribo na takhan, enika time te takhan ke dukh dia laga, aram para ghumabole napare, aram para khabo napare, maiki bacha logote khushi para thakibo napare. Etu mon dukh kotha etu ekta ase. Etu karne ami khan Nagaland te thaka Christian manu khan, ami khan aram para ami khan heaven te thaka nishina hi ami khan thaki ase. Thaki na jaise koile. Hoile bi ami khan bishi manu para, etia Isor laga kotha tu ahibo, etu tu koile manu bishi manu para sa bi nasai, aro viral bi nohoi. Hoile bi ketia phaltu ekta, nohole biya ekta, nohole ketia poisa ekta pabole ase koile toh, tate toh koile bishi viral, lakhs lakhs manu para sai, aro forward bi bishi kure, enika ekta ase. Hoile bi moi kobole mon ja toh, poisa kamabole laga, nohole dhun hobole laga, sob laga malik toh koile ami khan Isor hi ase. Etu karne moi etu ekta koi ase ki ami khan yate Nagaland te bohi kena ami khan etia tak kun laga jaga te bi church te dukh pa laga nohole noha laga manu para diktar dia nai. Hoile bi ami khan church bitor te he ami khan ekjun ekjun ke he namila tu etu he ase na. Sabi na, manu khan toh koile bahar la manu para dukh di ase. Hoile bi ami khan Nagaland bitor laga church khan toh koile bitor laga leaders khan namilia laga etu hi, etu para problems ase. Etu karne ami khan toh koile kobo koile toh koile ekdam shanti thaki ase. Heaven te thaka type te ami khan heaven toh dikhi sa nai hoile bi example ekta heaven te thaka nishina ami khan worship free para kuribo pari ase. Etu karne ami khan para takhan nimite kuri dibole toh koile pratna bishi important ase. Ketia ami khan Bible te sabo, Peter jail te thaka time te tai laga biswasi khan, tai logote thaka manu khan para pratna kuri kuri na tai nimite kura karne Pabitra Atma ahi kena jail bhangai dise, aru tai ke bandi na jaga chain bi khuli di kena tai ke Isor laga Atma para loi jai kena tai ke rakhi dise na. Enika laga Isor laga takot tu ena thaki ase, pratna la takot tu ena thaki ase. Etu karne kiman manu dukh pai ase bahar te, koa nishina recently tahan church bhangai kena nohole tahan ke dukh dia laga thaki ase. Etu khan laga family karne ami khan pratna kuri dibole mon ase. Kile tahan bi maiki bacha rakhi kena family pali kena thaki khan ase. Nijor laga kam kuribo na, jail te thakibo na, nohole manu logote etu case te phasi kena thakibo. Bishi mon dukh ekta laga ase. Nijor laga life te enika log paise koile bi ami khan tu eku kuribole napare laga tension te ami khan depression te ahi jabo. Etu karne takhan laga family karne ami Christian laga life ase, ami khan dur te thaki ase, ami khan laga pratna nuhunibo enika nohoi hoile bi ami khan laga pratna takhan nimite hunibole ase. Etu karne moi request kuribole mon jai ase, apuni moi alag alag video te sai kena time bishi phelai na thakibo pare, hoile bi few minutes apuni moi laga pratna lagi ase. Etu karne etia ami khan aram para enika worship kura samay te manu karne bi ami khan pratna kuri dibo. Homoi ahi jabo, ami khan Nagaland te bi, moikhan nijor bi Isor logote thik para worship kuribole napare laga biya aru jhemela aru problems ahi jabole ase. Kile Bible te likhi na thakia dunia laga ending laga part te toh koile sob jaga te Christian manu khan dukh pai jabo eneka koi ase. Hoile bi kun manu etu dukh te dorjor kuri kena humble, patient kuri kena last tak rukhibo paribo, etu khan hi sorgo desh te jabole paribo koina Bible te etu dikhi pai ase. Etu karne kun manu Isor nimite dukh pai ase, etu tu koile ashirwad ase. Aru kun manu para Bible te koa bi, kun manu para apuni moi biya kotha tu khai ase, nohole biya tu apuni moi bukhi loise, manu para koa laga, apuni ke manu para tu ghin bi kuribo, hinsa bi kuribo, hoile bi etu sob tu koile Isor para koa tu blessing hi ase, eneka koi ase. Moi laga naam te kun para biya tu lobo, etu koile ashirwad ase, eneka koi ase. Etu karne tahan karne dangor ashirwad hobo. Etu karne moikhan para prarthana kuri dibo, kile koile prithibi te thaki ase, dunia laga rest bi lage, dunia laga aram bi lage ase. Etu karne tahan laga family, tahan laga jiban eneka dukh dia laga, tahan karne pray kuribo. Aru Hindu manu khan para dukh dia laga ase, ami khan jani pai ase. Etu khan karne tahan najania karne dukh di ase, tahan karne bi prarthana kuri dibo. And then moi ekta lastly etu kobole mon jai ase, hosa tu koile ketia bi bon kuribo napare na, misa bi ketia bi bon kuribo napare. Etu nishina Jisu Krista tu koile tai ke dukh di kena, tai ke morai kena start hua laga ase. Hoile bi tai morai dise koile etu Christianity tu harai jabo naki, tai laga followers khan tu harai jabo naki koi kena manu khan eneka koise hoile bi, aru bishi bishi wala hoi jaise, aru tai la disciple khan sob ke tu mari mari kena sob ke eneka moraise hoile bi, aru bishi wala bishi wala hoi jai ase. Etu karne tate para Christian khan ami khan jani jabi ki ami khan worship kura Isor tu koile jinda Isor ase, aru hosa bi tai hi etu dunia laga malik ase koina ami khan jani jabo de koi kena. Aru eneka dukh dia karne Christian harai jabole nohoi, hoile bi aru bishi bishi wala hoi jabole ase. Etu karne ami khan bi sob manu bi mon te takot hoi kena prarthana te thakibole, aru aji laga video tu kunba najani kena na buji na thakibo pare. Etu karne ami khan India laga bitor te hi Christian khan ke dukh dia laga ase. Aji first time nohoi, hoile bi ami khan tahan karne prarthana kuri kena support kurile bishi bhal hobo de koina etu koi di ase. So thank you, God bless you. Aru notun video te jaldi log kuribo etu koi di ase.